толору хааччыллыылаах сырдык, сылаас, киэҥ-куоҥ интернат саҥа дьиэтин олохтоохтор өр кэмҥэ кэтэспиттэрэ. 100 миэстэлээх уопсай дьиэ республика араас муннуктарыттан кэлбит оҕолорго бэртээхэй условиялаах. Үөһээ Бүлүүтээҕи Михаил Алексеев аатынан республиканскай лицей-интернакка бу үөрэх дьылыгар үс сүүстэн тахса оҕо билиини сомсор. Үөрэнэр корпуспут аттыгар бэйэбит территориябытыгар тутулунна. Онон онтон урукку курдук өскөтүн оҕолор бэт ыраахтан кэлэн үөрэнэр буоллахтарына билигин үрдүттэн олорон эрэннэр үөрэнэр условиялара тэрилиннэ. Онтон улуус кинигэр таҥара дьиэтин тутар туһунан кэпсэтии 2013 сыллаахха саҕаламмыта. Ол кэмтэн элбэх үлэ баран, хара маҥнайгыттан сиэртибэҕэ тутуллар диэн быһаарыллан, алта сыл иһигэр норуот күүһүнэн тутуллан таҥара алгыһа түстэ. Социальнай тутуулары сэргэ Үөһээ Бүлүүгэ иһэр уу кыһалҕата эмиэ биир сытыытык турар боппуруос. Ол курдук бүгүн Кэнтик нэһилиэгэр сууккаҕа 100 кубууну ыраастаан таһаарар станция үлэҕэ киирдэ. Ол курдук быйыл киирбит балтараа үс миллион хотугар элбэх улууска билигин үлэ бара турар. Уопсай 14 нэһилиэккэ быйыл водоочистной станция киириэхтээхтэр. Ол курдук ол биирдэстэрэ уже бу таҥаллан, оҥоһуллан Үөһээ Бүлүүгэ бу Кэнтик нэһилиэгэр үлэҕэ киирдэ. Кэнтик нэһилиэгэр 882 киһи олорор. Нэһилиэнньэҕэ ыраас ууну эмиэ бу программа нөҥүө билэнэн кэлбит анал уу таһар массыына тиэрдиэҕэ. Саҥа станция уутун харыйалаах эбэттэн ылар, инникитин мантан бэрт чугас скважиналар баар буолуохтара. Балаҕан ыйын 30 күнүгэр биһи Дьокуускай куоракка бөһүөлэктэргэ бу бэриллиэхтээх бөһүөлэктэргэ уон массыынаны туттарыахпыт программа быһыытынан. Ону тэҥэ бу скважина үүттээһинэ бар үлэтэ. Ол үлэни эмиэ ити конкурс быһыытынан ааспыта. Санатар буоллахха, Бүлүү бөлөх улуустарын ыраас уунан хааччыйыы республиканскай программа чэрчитинэн АЛРОСА хампаанньаттан үбүлэнэн, түөрт улууска итиэннэ Мирнэй куоракка барыта 14 станция тутуллуоҕа. Былаан быһыытынан үлэ сэтинньи 15 күнүгэр түмүктэниэхтээх. Василена Федотова, Алексей Старостин, Евгения Брахов, Саха сирэ, күнтэн күн.